Welcome back to my channel. Aji tu, hey, apni khan ke anda dikhai dibole ase, aro etu mas se, mas dikhai bole ase, guru la pet nari dikhai bole ase, aro boil ase, guru chamra etu cholai kena ase, etu dikhai dibo, aro kene ase dikhibo de, sai thakibo de. Hey. Start. Start. First bite. Manu para bi loi kena khabo laga hoise. Oh, khabe, khabe, chok. Start. First bite, chalo. Start. Chalo. Chalo, first bite. First bite. Alag ase ro. Apni la olop khabo paribo nai? Khabi na? Oh. Ki ki khabo mon ase, khabe. Chalo. Eneka ase de. Tai la khabo la ahi ase. Khai thak. Chok. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. To, etu narukhi na sai thakibi de. Manu khan to plate to khuli na dikhai de. Loi moi to plate lukai dibo, khai dikhai dibo de. Apni moike kichi paribo? Ha? Atiro. Moi la sathi ke cameraman kuribo di ase. Hodai cameraman tu moi la aro podli kuri thakibo de. मेरा कैमरामैन जो है ना, बदली करते रहेगा। चलो। चलो। Ami ro rough ase, huh? Oi logo ena koi na. Dekhi sabi ro. Anda. Aro buhi jabo ama. Bhat kha time te olop usor te dikhai dibo de moi. Eneka khabi. Camera khan bi eneka khabi de. Etu company ke padar laga toh etu nokoi de. Kile apni khan bi biya napabi de. Apni bi khabo ahibi. Ek logo mukbang. Hoi. Aji toh ekdum items alag banai na ase. Please, sai thakibi. Chone, ahibi na. Eklo dekhibo de, hoi. Lage, hoi. Ahibi na, ene. Ha, ha. Bhat thik thak khabo lage. Khana thik thak khana chahiye. Life, you know, और खाना खाने के बाद ही हम लोग जिंदा से जी रहा है। खाना 2 दिन, 4 दिन, 5 दिन नहीं खाने से ना, नहीं चाहिए। Moi toh video rough and tough ase de. Manu nisina bonai na, ekta jaga te bonai na nakhichi de. To apni khan bi sai thakibi. Rukhi na. Biya napabi. Kisa nisina bhal video khichi na banabo napare. Hoilebi rough and tough moi kineka thaki ase, etu style ase life te. Anda. Life to. Local mas to ekbar bi kha nai. Local mas de, machli jo hai, local ka hai de. Dekho, acha se. बात नहीं करेगा बोलने से भी बोलना पड़ता है, क्योंकि मेरा जो कर रहा है, क्यों नहीं कर रहा है ना, बोलना पड़ता है, इसलिए बोल रहा है de. Bondu para moi la kiba to kuch aise ta. Moi la bhat toh aji khai khotom hoise. Cameraman ke bi thank you di ase, aro saha manu ke bi thank you de. Etia hobole ase. Cup kot rakhise? Tabo ro. To. Thank you. Last tak sai dia nimite apni khan ke bishi khushi paise de koina janai dia ase. Aro next video te log kuribo.